kubo obeBhayibhile. Ngoba lento kuthiwa zii-efforts zomntu. Yilento iBhayibhile ebubiza nge-self-righteousness. Yamazi umuntu ophethwe yi-self-righteousness? Umuntu ophethwe yi-self-righteousness, yonke into ucinga iphuma kuye, yonke into ingaye. As a result, nangoku xa ephoxekile umva xa ethandaza kodwa akakhulanga lo. Thixo ndikukhonza ngobungcwele. Automatically lo mntu lowo has failed to understand what is holiness. Thixo ndikukhonza kangaka ngobungcwele. Buhle bu-right bathandekayo. But we need to understand that this holiness is from God. You know, listen, it is God resurrecting our dead spirit and bringing it to life. Shumayela iBhayibhile nangoku. Kuba kufika uYesu ebomini bakho avuse your dead spirit. Njengoba usindiswa ngokwapho usamkela uYesu. Before you came here, you were a dead somebody. But now that Christ has come, ufike wavusa umoya wakho wawulisubo. Jesus. Ubungcwele ke bathandekayo zii-personalities of God. The character of God. Balithethe le nto. Ubungcwele akukunxiba iibhrukhwe ezinkulu eziwaku wakho. All right. Jesus. Choke bo. Usenozinxiba ezanto but ungasimethi i-standard of God. Jesus. Uthi well off but ungabi nosizo to the needy. No. Osea. How summarize ubungcwele bukaThixo? It is love. Yeah. Ngiyayibona leyo kufuna miracles and powers. Ayivi ingozi abantu aba-powerful abenza the wonders, but ithi iBhayibhile when it describes them, they are noisy gongs. They raise the dead to life. They heal the sick. But coming descender from the podium, you cannot even engage them. The Bible is not talking about that holiness. Amen. When it talks about holiness, it takes the attributes of God. You love them, I love them. My God. Lithi bandla abamusila nemsikile kodwa ube filled with compassion. Uqonde ndizawuhamba emveni kwakhe. I am not condoning what she did or what she has done, but if we understand that one thing, nale ayenzileyo uKristu wayifela. Oh, glory to Jesus. And kawenza loo nto awuthi kuye well done, go do it again. You are not doing that. But you understand that